Qhov no mas puag pem laj ntag lawm. Ntoo zoo nkauj kawg li lawm. Lub twg ua lub tsev no yug nyuj no. Leej twg hav yeeb. Txiv hav yeeb ntag. Ub, pem laj no tseem muaj. Tos yij tim ntes tau 130 tus. Ub. Lawv kaw maiv quaj qeeg xwb no kom yog tuaj pem no tid. Kiểm tra maiv kaw ntoo quaj qeeg xwb no, yog tias nyob qhov twg yog tuaj txog pem no tid quaj thiab ni. Hlob ne hluas koj tias niag yawg Huav niag twg ne? Ob niag ntias lub tsheb nram choj nyob nram choj mus tav nram kua. Ib tsheb kaum 500, yooj yim yus twb muag tsis tau 500. Chào anh nhá, nó từ về màu nha sĩ. Kuv cas hav zaum ib yam loo zaum no ntsis qas no ntawd rau kuv los. Mus tiag, kuv thiaj luag. Video pej xeem tuaj luaj, tiab no kom ntoo yiag.